Ntawm no kuv yog Yam Tshiab Channel. Hnub no peb mus nqa nyiaj na. Ntawm no kuv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, peb mus nom tswv muab nyiaj rau peb tej pej xeem uas yog cov nyiaj tias lawv yuav pab los rau peb qhov uas peb tau raug tus kab mob dhau los lawm na, tus kab mob corona na. Ces nom tswv Nyab Laj faib rau peb tej pej xeem ib yig twg ib me ntsis nyiaj na. Ib tug ces tau hais tias 750 txhiab nyiaj Nyab Laj na. Tej pej xeem tuaj coob kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no na, cov tsheb uas lawv caij tuaj nqa nyiaj na, coob them na. Ua tsaug na. Ua tsaug rau peb cov uas sawv daws ho los nrog saib kuv zaj video no na thiab na. Peb tuaj coob kawg nkaus, peb tuaj nqa nyiaj na. Ib tug los hais tias 750 las. Ntawm no yog cov tsheb uas peb caij tuaj nqa nyiaj coob kawg nkaus thiab na, tseem tshuav ib co nyob tom tsev tsis tau tuaj. Nom tswv Nyab Laj mas kuj zoo kawg thiab. Lub caij no kuj yog ntuj qhuav qhuav thiab nrhiav tsis tau noj tsis tau haus. Nom tswv muab nyiaj rau pej xeem ne ces peb ho kuj zoo siab kawg. Nim no tej pej xeem tab tom nqa nyiaj, lawv ib tug tug twg thaum tias txais tau nyiaj lawm mas yuav tsum ci npe rau hauv lawv tej nom tswv cov ntaub ntawv thiaj li yuav tab pov tau rau qhov tias yus tau txais cov nyiaj ntawd. Peb cov pej xeem kuj tuaj coob kawg nkaus, tau muaj ib txhia tau txais tau nyiaj lawm ces lawv kuj rov mus tsev lawm. Tshuav ib co tseem tsis tau tau txais ces tseem nyob tos. Lawv cov nom tswv ces lawv maj mam hu ib tug zuj zus, txog tus twg ces tus ntawd thiaj li tau los nqa xwb.